Kalama sin. Ijo ale soweli ale akesi ale, jan ale, pipi ale, kala ale, waso ale, open ale, pini ale, poka ale, ma ale. Mun ale. Mun ale, suno ale. Loje. Loje ale, laso ale, pipi ale, walo ale. O kama lipu nimi. A ale. Akesi. A ale, akesi ale, alasa ale, ala ale. Toki, ni li kalama sin. Tenpo mute la open li tenpo lili. Jan akesi li kepeken tawa open lon tenpo mute. Li kepeken tenpo lili taso. Tenpo ni la, lape lili la kama kepeken tenpo suli tawa ni anu sema ni kalama sin mi jan akesi. Ja, tenpo. Mi o toki sin. Ni, jan, tenpo. Ni jan, nimi mi li tenpo. Ona li jan, nimi ona li tenpo. Mi la sin kute ni. Nasin mute, o pini tenpo suli lon tenpo. Kalama. Kama toki e seme. Ala. Mi suli e open, e tenpo open la, tan ni mi sona ala e o toki ante. Anu seme, wile toki lili e ni tenpo suno ni la mi kama lukin e lipu pi nasa mute lon tomo lipu. Eh? Lipu seme? Ken nasin ale li sona ni, ken nasin ale li sona ale ni taso toki luka li pona mute tawa mi. Sina wile suli e kalama pi ona sina. Mi ken suli pona la. Mi ken pana e ona tawa poka. Sina sona la sona ni ilo kute li lon seme. Ona li lon ni. Pona lon poka pi ilo sina. Ona. Ni lukin. Sina ken toki. No, mi kama lukin e te lipu pi nasa mute. Sina li ken suli la sina li sona ni te leke li sina sona li te so luka pona li toki luka pi toki pona li pona mute tawa mi taso luka pona taso ala li pona mute tawa mi, li pona taso ala, anu seme, toki pona luka taso ala. Pi taso ala li pona mute tawa mi. Mi ken ala toki pona mute pona. O toki sina ijo ni. A? Sina kepeken mi taso, mi kepeken mi ala, mi sona ala ni, sina ijo toki, o toki sina ijo ni taso. Toki ante li pona tawa mi. Luka pona taso ala anu seme. Ni. Toki luka ante anu seme. Lon toki luka Mewika li pona tawa mi. Mi kama sona. Toki e ijo. Lon mi kama sona e toki luka Mewika, lon ma anu seme mi lon ma Kanata, mi pilin nimi toki ni lon tenpo mute lon kalama sin. Taso mi lon ma Kanata, kulupu lili li lon ma tomo mi li kulupu pi jan ni on li ken ala kute, kepeken kute ona. Li ken ala kute pona, li kepeken toki luka anu seme. Li kepeken toki luka, li wile toki tawa ona sama la, li kepeken ala uta, li kepeken ala kalama, li kepeken ala mu, taso li kepeken luka. Li kepeken lukin. Li kepeken ala kute. Ni li nasin. Lon mute. Lon mute. Taso sina ale li sona la sona ni lon ma Mewika la toki luka tu wan li lon. Lon la tu tu. Eh? Mute. Sona mi la, mi sona e toki luka tu. Tu? Ma Mewika la toki luka Mewika. Toki inli luka li lon. Toki ante seme. Toki inli luka la mi wile toki lili e ni, anu seme. Toki inli luka li sama ni, sina toki inli, taso sina kepeken luka sina, li kepeken ala uta sina. Jan mute li pilin ni toki luka Mewika li sama ni, taso lon ni li lon ala, toki luka Mewika li sama tawa toki kanse, li sama. Tan ni, toki luka kanse li mama pi toki luka Mewika. Ni lon, anu seme. Ni la, no, nasin li ante mute. Taso mi wile sona ni toki luka tu tu li lon ma Mewika la. Toki ante li seme. Toki nanpa tu wan. Ni li, tenpo la jan li toki e ni, ni li toki luka nanpa tu wan. Taso tenpo la, mi ken toki e ni, sina wan e toki Inli luka, e toki luka Mewika la, sina kama e ona nanpa tu wan, ni sama ni. Toki luka Mewika pi toki Inli. Sina kepeken nasa. Jan seme li kepeken ni? O sona e ni tenpo mute la jan pi kute ala li lon, la kulupu mama ona li ken kute. Anu seme. Tenpo la jan lili li kama ala sona toki kepeken luka ona lon tenpo ni, ona jan lili. Ni la ona li kama, ona jan lili la ona li kepeken toki Inli la nasin toki Inli li suli mute lon ona, taso ona li kama weka tan kulupu mama, li wile lon ma ken la kute ona li kama, ni awen kama weka la ona li kama sona lili e toki luka Mewika, taso li pona mute ala lon ona, ken la jan, kulupu ona pi jan pona li ken kute, anu seme, li toki Inli mute. La tenpo mute la nasin pi toki Inli li suli mute lon nasin toki ona. Ni kepeken ala nimi sama nimi, li sama nimi e, tan ni toki ni lon ala lon toki luka. Taso awen la nasin toki li sama mute. Toki ni. Mi ken ala ken toki e ijo lon ni. Lon toki luka Mewika la nimi li ken lon nasin ante mute, taso toki luka Mewika pi toki Inli la tenpo mute la nasin li wan taso. Li sama Inli. Toki Inli, anu seme. Nasin li toki seme. Ken la lon toki Inli la, toki Inli seme. Mi lukin e suli. Lon toki luka Mewika la sina ken toki ni a, soweli mi lukin. Anu sina ken toki ni lukin mi soweli. Anu sina ken toki ni mi soweli lukin. Nasin ante mute li lon. Taso luka pi nimi lukin li tawa soweli. No, ni li ken ijo ken. Taso lon toki luka Mewika pi toki Inli la nasin li sama ni mi lukin soweli. Anu seme. Taso mi, nanpa tu tu li seme? Nanpa tu tu li toki luka pi jan ma. Ni li ijo anu seme? Lon. O sona, tenpo mute la mi toki e ijo pi jan ma tan ni, jan ma li wile wawa lon kulupu. Sina toki lili e ni, ken la jan li kute ala e nimi ni. Lon, mi o toki ni jan ma li seme. Tenpo pini la, jan mute li lon ma Elopa, jan mute li lon ma Asia, jan mute li lon ma Apika, jan mute li lon ma Amerika kin. Taso tenpo wan la jan Kisapa, Kolompa, li toki ni, mi wile mani. Li kama weka, li alasa e ma Asia, taso li kama lukin e ni, ma Amerika li lon. Ma Amerika. Lon. Li kama weka e kiwen mute, e mani mute tan mani, li kama weka e jan kin, li pana e jaki sijelo tawa kulupu ni, anu seme. Taso nanpa wan la, jan Kisapa Kolompa li lon ala la, jan ma li nanpa wan, anu seme, li jo e ma. Li ma ona. Li kama lon mani lon tenpo weka a. Anu seme. Li awen lon tenpo sike mute a. Taso jan pi ma Elopa li sona ala, jan ma lon tenpo suli. No, tan ni jan Elopa li sona ala. Jan pi sona ala, anu seme. Nasa lili taso. Ni la jan pi ma Elopa li kama lon mani la, li wile e ma. Wile weka e jan ma. Lon. Moli e jan mute. Moli e jan mute. Li pakala mute, li wile weka e. Taso li kama sona e ni, li ken ala moli e jan ma ale. Ni la nasin nanpa tu li lon, sina ken weka e nasin pi jan ma, sina ken nasin pi jan walo e jan ma. E. Lon. Ni la, mi kama lukin weka e toki pi jan ma, e tenpo musi pi jan ma, e nasin sona pi jan ma, e lipu pi jan ma, e ale ni. Li lukin weka e jan lili kin, li weka e jan lili tan mama ona li pana e jan lili tawa tomo sona pi toki ini taso. Tomo sona ni la, jan li ken ala kepeken toki mama ona. Kepeken toki ini, toki sin nasa. Taso li wile anpa e sijelo ona tawa sewi pi jan Elopa. Lon mute. Jan sewi Jesu. Jan sewi Jesu li moli lon palisa. Li pona e kon alesi, li weka e ike alesi mi, taso sina o anpa tawa jan Jesu. O kama jan Jesu lon pilin sina. O kama e jan Jesu. Lon. O kama e. O toki ni, mi wile e sina. Sina o wile wawa e ni, jan palisa li lon insa sina. Ante la. Seme li musi. Ala li musi taso. Lon, taso tenpo pini la toki luka. Toki luka pi jan ma. Lon jan ma kin. Toki luka ni li, toki luka ante mute li wan taso ala. Taso ona li lon. Tenpo mute la jan pi mute lili taso li ken kepeken. Taso jan mi pilin li jan sona mute li lukin wawa sin e toki ni. Jan mute li sona ala lon tenpo ni. Jan mute ala li sona ala lon tenpo ni. Jan mute ala. Jan mute lili taso. Ken mi sona e toki luka ni la. Mi kama sona e ni lon tenpo ona. Toki luka Mewika la, nimi mute li kama tan toki pi jan ma. Lon. Mi sona. Tenpo mute la jan li toki e tan, e mama pi toki luka Mewika, lon li toki mute a e toki Kanse taso lon la. Ken la toki luka Kanse li suli mute ala. Toki ante mute li pana e nimi e nasin. Taso toki luka Kanse kin li suli mute. Li suli. Nasin sitelen li sama. Lon, nasin sitelen li sama, lon toki luka mute tan toki Kanse. Taso nasin sitelen ante mute kin li lon. Ni li lon, ni li lon. Sama lon toki luka musi o la, nimi ante nasa. Lon sitelen nimi lon toki luka musi o la. Toki luka ante mute la sina sitelen. Sina pana e luka wan, lon nasin ante, nasin luka wan li sitelen wan. Toki luka ma musi o la, o ni, taso o pana e luka lon poka sinpin. Ken la lon, sina wile toki e sitelen wan, e kalama wan la sina o pana ni lon poka pi lukin sina, ante la o pana lon poka pi uta sina, ante la o pana lon poka nena sina. Lon. Ken la, nasin sitelen pi toki Nion li ante mute anu seme tan. Lon. Lon, ni la, nasin li sama ni anu seme, sitelen wan li tawa kalama tu, li tawa kalama pini, li tawa kalama open. Kalama pini, kalama open li wan, li kalama e kalama wan. Kalama pi uta pini, kalama pi uta open. Lon, sama ni Kakekikoku. Lon. Toki luka Nion la, kalama ni, kalama ken ale li sama nasin sitelen la, luka wan li tawa kalama, nasin, kalama ken wan, kalama tu pi toki li jan se. Lon, ni la, nasin sitelen ni li wawa mute tawa kama sona musi, sina pali. O kama sona e nasin luka ante mute a. Sama mute mute luka wan, sama. Anu seme a. Wa. Lon, taso mi kama toki e ale ni tan ni, lon lipu, tomo lipu. Mi kama sin lon open. Kama sin lon open. Lipu li lon seme. Li toki ni a. Sina ken kama sona e toki luka, kepeken tenpo li toki ala e toki luka Mewika, mi toki ni. Toki luka. Sina ken kama sona e toki Inli luka. Lon, ni li toki luka ala. Taso mi pilin e ni, tan mute la jan mute ali sona e ni. Nasin toki ni li pona mute ala. Taso mi lukin e lipu li kama sona e ni. Li kama lon tenpo sike pini nanpa mute mute. Mute mute. Tenpo mute luka luka. Lipu ni li tan tenpo weka. Lipu li toki lili e ni a. Lon, taso mi pilin e ni. Lipu ni li lon. Lipu ante kin o lon, o tawa toki luka Mewika, mu seme? Seme la tomo lipu ni li wile pana e lipu. Pi majuna mute. Seme? Lipu li toki e ni kin. Lon la, nasin ante li lon. Jan mute pi toki luka li, jan pi mute lili li luka e nimi lon nasin ante li sama toki Inli ala. Taso nasin ni li kama lili. Nasin pi toki Inli li kama suli. Li lon ala. Li lon ala. Li lon ala. Ona, lon, nasin pi toki Inli luka la mi sona ala e jan. Jan ni ken kepeken nasin. Ni li sona pi tenpo weka. Tenpo ni la kulupu pi kute ala la toki Inli luka li ike mute anu seme. Ike mute. Ike mute. Nasin ike kin. Ni li tan ni anu seme, jan kute li anpa luka nanpa e kulupu pi kute ala kepeken ni. Mi toki e ni a, sina ken ala kute la ken sona sina li lili. Sina kepeken nasin toki ante nasa ni la, sina ken ala sona. Lon. Lon. Kin la, jan mute li toki a e ni, toki luka li toki ala. Li sama musi anu seme. Musi taso. Taso toki pona li musi taso anu seme. Seme. Mi tu li kama ken toki, ken kama toki e ijo suli wawa ni, ken toki pona taso. Anu seme. Lon, taso mi pilin ni, mi toki pona la mi pilin musi. Ni la, toki pona li musi taso la ni li ike suli ala. Taso mi toki e ijo. Mi pilin ni, mi tu li kama pakala lili e ilo kute, ilo. Ken. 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 Ken a. Jan o pali wawa, o pona e suli kalama. Ike, jan Kepi o. O sona e ni, tenpo poka la, kalama li lon, jan Kepi ona li pali wawa. Kalama sin li kama, jan Kepi o. Mi pana e pali suli ike tawa jan Kepi ona anu seme. Kalama ni li tan suno pi toki pona. Tan suno ni, toki pona li kama lon. Sona. Tenpo kulupu musi suli li kama lon ilo siko, lon mani tu. Jan mute li pali e kalama sin, taso pakala ilo mute. Pakala ilo mute. Pakala ilo li pakala wawa, li weka e kalama lon tenpo lili mute. Mi pana e pali ni tawa jan Kepi ona. O pona e ni kepeken mi sona ala wawa nasa. Li kama mi. Li kama, li pali wawa. Pilin ike tan ni, li nasa mute. Mi kama kute, ona li nasa tawa kute, taso ken la sina ken sona e nimi. Taso, taso. O sona e ni, pali, kalama ni li pona tawa sina la, pali pi jan Kepi ona li pona mute tawa sina. Ken la sina kama pali e ijo kepeken kalama lon tenpo poka. O toki tawa jan Kepi ona, o pana e mani mute tawa ona. Ona li pali wawa. Jan pali wawa. Taso ni li pini pi kalama ni. Anu seme? Anu seme. Sona ala. Mi pilin sama ni, sina toki, li lon insa toki la mi pini e toki, li kama toki e ijo kalama. Sina kama toki e seme. Mi sona ala. Pakala, pakala, pakala. Toki insa. Mi sona ala. Mi ken pini anu seme. Pakala, taso sina kama toki e ijo. Ken la sina tu kama toki e, mi sona ala. Seme. Taso. Lon tomo lipu. Ale o pona, ni li kalama sin, ni jan Lakuse. Jan Tepo. O pona, o toki pona. O moli ala.